You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Halo, welcome back to RFC TV. Hari ini aku ingin mengajak kalian semua untuk unboxing dan review sebuah paket. Ini dia paketnya, baru datang. Bentuknya panjang. Ini dikirim ke Sekayu. Dia paketnya. Kalian penasaran apakah dia isinya? Oke, let's go, kita buka dulu. A few moments later. Oke, ini dia isi paketnya tadi. Sebuah shock Byson yang bisa PNP dengan R-King. Menurut lapaknya sih gitu. Nanti kita coba ya, Ini dia dari sudut atasnya, Ini segitiganya. Besar sekali, Ini cakep kalau untuk modif motor batangan seperti CB, scramble, tracker dan lain-lain. Ini saya beli di Shopee ya. Untuk link pembeliannya nanti saya kasih di deskripsi. Kalian bisa cek-cek dan tanya-tanya sama abangnya. Oke. Mungkin demikian, unboxing dan review kita pada kesempatan ini. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton. Jangan lupa di like, komen, dan di subscribe serta bagikan video ini ke teman-teman kalian ya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.